Hwre, mae'r Gwanwyn wedi dŵad ac efo fo fe fydd na Gŵyl Delynau yma yn Galeri Caernarfon, Gŵyl Delynau Cymru. A'r tro yma, da ni'n mynd i groesawu pobl draw o Iwerddon. Bydd na griw o delenorion ifanc a'i dwy athrawes, Denise Kelly a Clina Doris, yn dod ato ni o'r Coleg Cerdd yn Nulyn. Ar y 12 o Ebrill, mi fydd y Dr Sally Harper yn traddodi darlith am bwnc difyr dros ben, sef y ffordd ar ei Griffith ap Cynan, yr hen frenin Cymreig yn yr 11 ganrif ar 10, ddod â thelenorion drosodd o Iwerddon i Gymru, a chynnal hefyd cynhadledd yng Nghlynachlach. Hefyd mi fydd cystadleuaeth Nancy Richards yn cael ei chynnal yma ar y 12 o Ebrill yn dilyn darlith Sally Harper. Nos Iau, trydydd ar 10 o Ebrill, mi fydd Cyngerdd y Môr Celtaidd yn cloi Gŵyl Delynau Cymru. Pryd fydd telenorion o Iwerddon yn chwarae yn ogystal â llawer o delenorion o Gymru. Bydd telenorion dod o'r Coleg Cerdd yn Nulyn yn chwarae cerddoriaeth traddodiadol Wyddelig, wrth gwrs. Mi fydd Côr Telyn Gwynedd a Môn o dan arweiniad Eleni Roberts. Gwenan Gibard yma'n canu Lawan Gwerin a canu Cerdant. A'i chor hi, Côr yr Heli, yn gwneud i ymddangosiad cyntaf yn Cyngerdd. Ar ben hynny, mi fydd Elfair a'r Rhiain Dair yn perfformio yn ei ffordd unigryw ei hunan. Felly fydd o'n gyngerdd eitha arbennig. Cofiwch bod chi'n dŵad. Hi to everybody in Wales. My name's Denise Kelly MacDonald. And I'm Clina Doris. And these are the members of the DIT Harp Ensemble. We're really looking forward to the visit to Wales. We look forward to our concert on the Thursday night, and we're all going to be participating in master classes and classes in traditional Irish music. You're going to have uilleann piper and also bodhrán playing. So we look forward to everything. See you then. Bye.